Abdullah. Abdullah Siramun. Abdullah Siramun. An Allah raga sado an ga rono jarebe. An na kana Allah sadan bucce halale do harame bogu me fina. Seren nan kana Allah, an Allah tu a ya ga dan taga. Muhammadu Allah yan da xayi. Nanti kebe ga do a na ko. An ga na kuntan sonde be an ga do famu an ga daga dan kenna ko kita. An na ro dina. An dinan fanan ŋa dinan noxo, an na sehedan sofuntu, mana الشهادة أن لا إله إلا الله والشهادة أن محمد رسول الله. An na ke manantu, an na sababuntu, an na takiduntu, n seede Allah ga di n taga. N seede fu be ga n xoti ŋa Allah an da xa taga. Fu be ga maxa yanqanti ŋa Allah an da dabari. A banginda, n ke yimme yaxen talla, xin yaxen ŋa gollu. A banginda, n ke mu Muhammadu wori, xa sorondo Muhammadu wori, an ga da kulle silin soron wori. Ke ɲa na kitabe. An na ken finati islamaxu. Biran be Allah ga da ɲiɲen taga na boyi. Tandumen sinen ga timme Allah da kanpinton fina taga. 20 sine ga timme, tandumen sinen falle, 80 sine. Allah da hadamarenme taga na ro motinde. Na taga sama. Sama jaman xore yani xo bara xori ga ɲa a sifana. Jamanu ɲeri yambagu sama. Jaman fanan toxo ɲana Beirut. A do Syria, do Palestine, Al Iraqi, Kuwaiti, Bahraini, Qatara. Ku jamanu ɲeri yambagu sama ɲiɲe. Baba Hadama Allah ra taga sama ɲiɲe. Debe wora toxo ɲana Kuti. Mato Kuto de, Kuti. Kuti, debe yana ga fankanne. Baba Hadama debe ɲi no ɲa. Baba Hadama ɲi taxunu no ɲa. Biran be Allah ga da Hadama motinden debere Kuti. 80 sine falle ɲiɲen ga boyi. Motinde ke de 40 sine ɲa ga cakka. Allah ti seytane da daga yile. Yellangana kawa fi be wara ga dan kawa fi, an na wutu Saheli kata Bamboxu, Kinxenna kata Kinbakka, wal jaw, kamundo ɲi naxa ke ɲa toxoni jaw, wal hawa. Yellangana fo wara ga dan kawa fi a ga dan baga, an na toxo ken fayini kota fi. Biran be seytane ga daga yila ga da Hadamu motinden ɲi sakka. Xa yonkin goro lulla. Lulla nda ga me la ilaha illallah lakama. La ilaha illallah lakama. Seytane ga toxo sikki, ɲiɲen boyi falle 80 sine. A toxa pettana ke da ga na xora wa ɲana fo. Ke ga na xoro da wa ɲana fo. Ille kere su seytane wo bakka Hadama motinde. 40 sinen ga timme Allah ga ri yonki lo Hadama. Hadama ga tirgi su a ga taxu. A ga ri tahlilan do tahmidan sefen ko. La ilaha illallah, astaghfirullah. A ga ri ken ko a ga da ɲama a ga da hanta. Hadama yile same noxo 20 sina maxa n bane. Ken bire duna sikke ɲa 140 sine. Bawo tandume 80 sine. Mutinde ɲa 40 sine. 120. Biran bayi me yonkin garai. A da 20 sine yila sama noxo. Yelŋu gundun fori kuɲana menjaŋu. A do kuɲan sefene dome. Arabun ti ken da siraniya. I ɲi siranin xanne ɲa kono. Ke ɲan xasa xannen su. Ken bere ferin gije, a do jerinte ɲaŋuyinu konpe, haqqilente baane a gi fune ɲigana. Haqqilente baane, haqqile ya n gajaŋana, haqqile ya n balla, haqqile ya n duɲene, haqqile ga nti be, a wo bara fi do duŋe fitine. I ɲa 20 sine, i ya ŋuyinu konpe. I nti me na fantu. Biran be 20 sine nga timme duna sikke 140 sine. A ga ri 20 ke be sine ɲila. Alla ri rihan nasri la to ruhul qudus. Jibril rihan nasri a do ronde al munanqara wal kharatuma. Al munanqara yani nuxum bote. Kharatuma murɲani nga de meɲi ke kille be ga yere. Soninko nga tini nuxu marenna. Nuxu nga da ke ɲan kharatuma bil arabiya. Biran be kemene kallanŋunte nga Ruhul Qudus kay, Xaratuma ke a ga da ruha londi, a ga tirgiso a xiti. Na 20 sine tana ɲa xitinte a ga saxa. Ken nan fungu duna sikke 140 sine. A ga xiti a ga gilli, a ri ɲa saxa bante noge ke Alla ra busu, na ɲaŋa danŋa yaxare. A ga hejene 20 ke sine, a ga ma yaxare ke ga yexiye. A ga 20 sine baga. A ga xitita saxa banŋe ke busi, yaxare ke gu dundunŋe ŋa saxa, yonki ŋoya yaxe ŋa ke wo saxa, ken danŋa guma yan saxa. A wo taxuna 40 degré ke tanti rire ke. Biran be ke ga ga tirgiso a ga giri. A wurey, a keney. A ga keney, kamana kallanŋunte ɲan katta fo, fa'alun ma yurid, fa ken sababu ɲa, yuridu fi'lu mudari. Fi'lu mudari ko golle be an ga no ko ken ɲa ni yurid. Nga kele murono. Fa'al, nga ke ɲaana yurid, nga kele mulla. Ke ɲaana fa'al ma yurid. Ken ga ɲeme a ga hante, a ga di yaxare ke muru, Hawa na muru ke ta haqqile ley. Hawa bara, a ta o tinin ku, yaxaru ɲagande ɲan xasa, nan xasa dina ɲiɲe nga boyi 180 sine, i di ɲagande joppa n ku. An nin kunu ya de ken bare na dunganda. An ga min kunti ɲananda yaxare. Man na hadama maxa ga sinne. Ka Alla da Jibrilu xayi, nanti a na ɲiɲe ke a ni kitten faga, a na ti bismillahir rahmanir rahim, a na kine. A futten na ke ɲa. A ga di kitte ke faga ɲiɲe juru a ti bismillahir rahmanir rahim, a da kine Hawa. Hawa ga di kitten bogu me, a da ɲa su ɲa durra wal yaquta. A su ɲa fo sire ku be ga fo jara nayi. A toxo sangane te taga. An di yaxaru ku taga ŋori. Hawa toxo sangane to ku ɲa bana. Tagandu wutu ken sine ya. Duna sikke 180 sine. A toxo ke ɲa ɲaana kumme ŋa ga sangane te a na bure ɲaana. A bana. Alla ni Jibril yanqande nanta hadaman da ɲaxe. Hawa. Sida xaronda aljannan ka kuti ɲiɲe ɲaana kammun fere Alla ga ti samaya mata samawati. Alla ga nta samawati a bango da hadama ɲi kammun ɲa. Xati sama. Yere kero kammun de. Ro kammu ke. Yere ka yere. Ke toxo. Ana kammu ɲa. Aro wuredu. Sifayi ke duna daraja su kinnanga kuti. Ke ɲaana sama. An da ɲaxare xana ɲige fo su ga linŋa xada. Xa kefi bane ɲanda xa taga de. Amma laqqe. Ke haramunte ɲaana maxa de. Yella ŋa na laqqe ke su an ga haraman kita, haraman niya. O consommation n soxondina. Harama. Fo su ga linŋanda ndi kinanga ndi ɲaŋanda halale, ta kinde ke haramu. Mama tiri haramu da. Fo su halale ɲaana na yiga, min haythu shi'tu wala taqrabuha. Wa fi'l amri la harfu nahy, taqrabu fi'l mudari. bil arabiya, maxa kiɲe. Biran be Alla ya ga na roktunda, a na ga lawo foda, sere ga lanta foda. Na seytaane selle tandi filliya, na haqqili tanaro yaxare ke haqqile, nan xoore ke be Alla ga ti maxa dabari. Mi ɲaxalindi, mi ga yitte ke yigana debe ke toxo ɲaana kuti. Kuti, a na sama ɲiɲe ɲa. A resiyon toxo ɲaana basara, ko Qur'ane ga ti basara, ya bassaru, tabassaru, inna Allaha basirun latifun bil ibad. A da soxo ken debe ya toxo. Basara, ɲaxe ŋoyi, ya basara, ɲaxe ŋoyi sasa, tabassara, an xa yaxe ŋoyi. Inna Allaha basir, n ke Alla da xa su wori. N ke Alla, n da xa su wori. Kumbana ma ko kunda ko kundu a ga famu de. N ke Alla, n da su wori. N ke da su wori. Biran be keta i ga lakke joxu ma yitten noxo, i ga yiga, i ga da ɲama, i ga da hanta. Alla di halaki nan tigari kebe harami ge lakke. Nana yiramun boro bakiya ni durun toxo. Na fanken ŋutu na a keɲen be gana Adama na konko an daga Hindi. Deben ŋuna toxo ɲaana Dakka. Dakka Bangladesh capitale ɲaana no. Bangladesh a capitale toxo ɲaana Dakka, ganni tini Hindi jamaane ɲa. A da hawa xata nan daga Bamboxu, a daga xenu Jidda, i ti Jidda, Jidda maana o ki o mama. I ɲa tan naxate sini yaxenten. Haramin gollen falle. Tan naxate sine, harame ke ɲangen falle, Alla di xata bakka nema, hibbitu yanqa min as-sama'i, bakka kamma ila al-ardi, katte ɲiɲe mana, hibbitu yanqa min as-sama'i, bakka tunka ɲuga xuntore ke be ngari kinanga, ila al-ardi taxu daba. Yanqa, nda yanqa. Masala, lemine ga ra ɲa xa maxa bomo ko sasa ga xaranŋundindi. Xa ga da mugu ti ga ra ɲa ministre xa na mankono. Fulan di segendi. I di fulan bago ministre ko xa tina ma. Aywa, kuma ba. Allah haji wa fatan bajinda. A fi kamun xote, a ga ni hadama askunu samawati, xati sama, kammu. Amma ti samawati de. Samawati ke go kamma. Xati sama, fo su gan fo an ga sige. A toxo na sama. Xo sonin ko a ro kammu, a ro wuridi. Ni di maɲi mando ko benta ga an ga tina a ro biren kam. E a ro wuridi, amma tana a ro wure ya. Ku be ga kammu ɲa fa la tengen. A ga ro wure du ŋa me yan kam. A wure ya fa ke. A fiya ga ɲi kammu ke butte. La. A ɲi taxuna aljanna ya duna. Jamane ke toxo ɲaana Sama, debe ke toxo ɲaana Kuti. N ke yimme daga jure ndo Musa Traoré do Senghor do Mokhtar Ould Daddah, 77, i ga daga do barrage n xalisi, mois de mars. Xar ke mugu. I wu finne yitte ke me lorni ke gana kara i na me lori. Ken jox ma yitte ke. Yitte ke sikkiya. Xo sayi sayi ɲitte moxo, walla xo jaba ŋa ga ma dere debere moxo siri. Remme ke misana gile. Ke ɲa toxone Jaxuma. An ga na daga Sama, hari an ga na biye ŋutu xumbene an ga yanqa Bagdad. An na woto ŋutu 300 kilomètres. An na ta hadama kanne minne. I na xo san sigini na ta baba hadama kan fay. Allah ra taga ke debe. Hari ke mu. Campagne ke, ke ni ko da kumpa, kumpa gese, kumpa. La, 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 sefentere. Kenge ɲa maga hanta ga daga Dakka, tannaxate sina ga taxunu Dakka. Dakka, i capitale ɲaana Bangladesh, Bangladesh jamane, i capitale toxo ɲaana Dakka. Dakka, a do Thaïlande o gingini, Malaysia, Singapura, Pakistan, Iran, Turkiya, Al Quburusi, Thaïlande. A do ku a ngingina duna. A do ku jamanu a ngingina duna. A ɲaana tannaxate sine, biran be a ga tampi a ga nemisi, a ti, "La ilaha illallah subhanak, inni kuntu min zalimin." E Ala, janka fonti sere su maxa ga lawo sere doro na ga maɲaɲa. N ke di n du do, n di golle bure ɲa du koy. Yalla ɲa ga ma yampi maxa, lantaxa sere kitta ga lawo yampani maxa. Kamani kalla ŋunten de Ruhul Qudus xaye nan ta nan giri Dakka, an daga Sahel, Saheli ɲa an daga Beirut Saheli, an nan daga Halququ, debe ɲa toxo da Halququ, aw fanqanne, an daga an toxo soxono. Haramen falle golle. Hadama nan giri Dakka, nan daga Halquq, na ɲaga soxono. Soxen ga lato a ga da sampanin kita ga yigene, Jibrilu yan kata golle fana da sere wasa kawande. An ɲa aljanna Alla dan kata bakka yi do harame. Alli ga da Alla tannan soxo an nimisi falle. An ga yillena harame ɲigana. Man nan ga yillen do jakka ɲigana. A tanna ti funse su ga do, funsu 10 su ga do, funsu bane. An nan daga kini namla kingiɲe. Ille funse lanta sere na fana. Hadama di jakkan bagandi soxe. Sere ke toxo ɲi na Halquqa aw sama. Biran be hadama wu continue soxe. Sini filla. Kamana kalla ŋunte roktunda a na ɲene na jarabi, na tuyindi, a ni haqqile toxo fi be gani ɲeme. A ga soxono to gumbo. Kiyen ga siga a ga toxo, a ga xoto, gumbo mbara. Xana da kitaben fa toxo ɲani, Badihul Jawhari, Silsila Alamiya, numéro 49. Badihul Jawhari, Silsila Alamiya, numéro 49. Badihul Jawhari, Silsila Alamiya, raqam 49. Xana daga no fay, xawo ɲi. Kiyen ga xoto nan ga bara, a ga na laga na katu, nanti Adama, man nangin katta. Kata ɲimmo ma mugo Alla ga ta xana hinne xa mere foni. A ti la, an di ɲa meriye ɲa soxi, i ke xa nan katta. Nanta Hadama ye bo a da baganda nin ke katu. Xa biran be Alla ga da an da ɲa xello aljanna na su kina xaya. Nan tiri fo su kina xaya fi bani da haramu. Man nan ga laqqi kenga, an ga laqqe da Alla man katu. An katu. Hadama yille taxunu nangu, tannaxte sine. Yen kama. Mere fo nin xa sagi ŋortini, ti harame be golle nga da ɲa. Mere fo banga da kini ngingin sogo ɲani, a sagi mbejini, ti harame golle nga da ɲa. Alla da Jibril xay. Tanan dagi kampe mema nene. Nan sunan sage mumunu surtina Hadama jabi. Gundun kun su mumu. Biran be Jibrilu garini. Falal badari. Malal qisanu. Suqun al hawa'i. Farhal fallahu. Hatta al hamamun. Aqbal al layali. Unsidu nasidu. La khani man la khani ba'da bu'dihi. La khani man la khani ba'da bu'dihi. Nga ɲi latoye, latoye, nga ɲa mullindo kebe nan gamu. Nda faga gamu. Xason faga bange, to ŋolli. Nanga dine nan bagandi Jibril di kampelle, nan saga tini mbo. Sembere ɲiɲen sikke, komo filli tanpille sine ɲiɲe ke boye. Hadama Alla da xata kundu ya bakka aljanna. Do haramen golle. Yala xa su da ma walle ke a tiri fo su kine xa ke haramunte yani. Mama ko Qur'an. Man na gara harame ke a fe Alla gara xata. Biran ba gara xata. Xatanden ga ɲeme Nabillahi Nuha gari. Nuha ga bange ɲiɲen ga boyi, komo ɲeri sino 11, 511. Bawa hadamaren fanan toxo ɲaana Sisu, mata Sise de. Sisu, a ren ɲigu fana, a toxo ɲaana Sisu. Sisu renmen toxo ɲaana Anusu. Anusu xa renmen toxo ɲaana Xaynusu. Xaynusu renmen toxo ɲaana Qabila do Habila. Habila do Habila i renmen toxo ɲa ni Darmasel. Darmasel renmen toxo ɲa ni Fomu Ila. Fomu Ila renmen toxo ɲa ni Jaiz. Jaiz renmen toxo ɲa ni Lamka. Lamka a yan da Nuha sara. A da Nuha sara. Biran be Nuha ga bange komo naxati sine. Annabi ɲimmaxun ga mareyi. Ma Nuha ga bange ɲiiɲen ga boyi. Komo ɲera do sino 11. I di Nuha yimmen si. I do faben da lemmen toxo, a ta toxo ɲaana Abdul Ghaffar. I be remme ke xiri Abdul Ghaffar. Nuha toxo fana ɲa Abdul Ghaffar. Xa ga toxo yilene same noxo, ken bere a kisimi be toxo ŋa ni Darmasel, ken fina yan da munon botu, a fina yan da jolo mini, a fina yan sangata kartaŋa, a fina yan da simme mini, a fina yan soxodi fabu tugunne yaqqe, ken ga ni Qabila. A da wujune muno sigindi, ŋa munu xoro ɲeri ra noxo. Kota su i ga telle sujudu kunda. A ken Abdul Ghaffar, a go xoro, komo naxati sine nga timme saro Jibril ga rini, a wore jaman kane. Nan daga munoni njure, biran bi ga jofe munoni a ya toxoni Abdul Ghaffar, a sigi kure, a sigi jaman kane. Munu xore nga sikki, a wo teye, a ti Lata. Wanja, ke toxo ɲaana Wanja. Nsamdu Lala, Manata, Nsundu Marabata, Nihandu Marabata, Eswel me, xaxuru, a wuren ke. Lata, Wanja, Nsamdu Lala, Manata, Nsundu Marabata, Nihandu Marabata, Suwaylima. I su ra xuru. I ga ken xurufiye noxo ŋa i ga sujudini munonin da. Kamane kallanŋu nte ŋa roptunda ra ɲaani. A da Jibrilu xa yi katta Nuha. Jibrilu na duɲa wulle. Malika. Xala bila. Xala babila. Xala bila. Axala babila. Sada bila. Sada babila. Asada bila. Asada babila. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. A yan xa ke laxe, a sababu ni do. Biran be a ga yanqa na duɲa wulle, yin kollo naxati woyi, raqu naxati woyi. A toxo lahal hana, Abdul Ghaffar do jaman naxa. Abdul Ghaffar xo su gullan ŋutu, hay ha. A da sedey. Xa ke wulle wori yimmu naxati ga ya. Xa ke wori raqu naxati ga ya. Ke taxa kumu wulle ŋori nenu naxati ga ya. Sefen ŋa xoto a ga lato, wullen daga siga ti Abdul Ghaffar. لا تقسني قسرتي. ليس القياس لو كان لقياس لما قاست نفسي لأكونك ولا ما يشبه. Ya Abdul Ghaffar, an ke raqe an na toxoyi, sugande ga ni n ke da, ntu duɲana wulle, surtout raqu naxati na begi ŋa do yimmu naxati. Wallahi, sugande ga ni n ke da, ntu duɲana n ke laxante, surtout na duɲa xo wulle. Xa min ke hayiba de, an da Allah hayiba. Abdul Ghaffar, an mi ke hayiba, an da Allah hayiba. Xa yelle wuli liŋinte ga na ŋa, harame ɲaŋa na ga fita ŋa, a harame nan kempe lenki. Yelle wuli liŋinte ga na ŋa, harame ɲaŋa na ga fita ŋa, a harame nan xose kempe lenki. An na harame ŋolle ŋara. Ke ɲa ni Lata Wanja sabu lala. Abdul Ghaffar taxu, a toxo wunu, a ga wunu. Yaxanji ke ga gobo, a ga gobo. A soronto dama muku nanti kiye worini ga ti Nuha. Ke yaxanji gobo, ke toxoni Nuha ya. Yogo su mungu do Abdul Ghaffar, i sagetini Nuha, Nuha, Nuha. I sagetini Nuha, Abdul Ghaffar ken sanku. Xa ma ga da sare da kuri Abdul Ghaffar. Ke yalla harame ɲaŋa na ga fita ŋa, an golle nan kante. A tan Abdul Ghaffar, a toxo ga da Nuha, mungu Abdul Ghaffar o sagetini Nuha. A da harame golle ŋara ken kota, nan toxo wunu, na tahlilan ko, na tahlilan ko. Jibrilu yanqe nan tan nan daga sundumu, sundumu debo xoore yani. An nan daga koni da i na lo dina. A daga no ŋa, komo na xati 80 sine, sundumu gan kumbara. A da 80 yigo xoore ya kita. Biran ba ga da 80 yigo xooren kita kafine du, a ti na ɲexi. I na ɲexi, xa yelli ga na yexi, Allahu Taala ŋa ni kisi harame, ko biran bi toxo ŋa ɲa Abdul Xafar, i ga da tege fo ŋa i ga da jeligi, a ga di hayiba. An ni kisi harame. A di yaxare yaxa toxo ɲa Amarata. Amarata leɲugu sikki sara funu, i ti Sama, Hama, Yafas. A yille na leɲaxaru sikki sara funu, kota bane, banen toxo ɲa ni Hasuta, jinne ni mbogo Hasuta, banen toxo ɲa ni Sharata, banen toxo ɲa ni Buhairata. A yille na yaxarin fillande yaxa toxo ɲa ni Halib, a fabu toxo ɲa ni Jawhila. A da remmu filli sara, haramin noxo Nuha mungu bismillahi kono, a ga saxa do Halibu Jahula, a xosi Kanana sara, na Bolusa sara. Kanana, a remme Kanana, a ga mungu bismillahi kono, a ro haramin noxo. Yaxaren fillande keri noxo ŋutu ti remmu filli, leɲugu banen toxo ɲa ni Kanana, Halibu Kanana kemmu. Banen toxo ɲa ni Bolusa, Bolusa Espagnol, Portugais, Yougoslavie, Tchécoslavie, Bolusa a ro muɲa. Bolusa a ro muɲa ku tubabin foso ni na. Kanana, Amérique mu ma Amérique lanteniya, nan daga Amérique Nord, ke su do Kanana. Kena harame ɲa ku remmu filla ga mungu bismillah kono, a ga saxa di yaqqe ŋa biranbe. Ko Allah ga ti, وقدم لأنفسكم بسم الله. Xa ga na ɲi saxa da xa yaxaru, xa ga xorti wo xorti, xa na bismillah ko. Biran da ke ŋa ma bismillah ko, yaxare ke do noxo ŋutu ti ku remmu filli, banen toxo Kanana, banen toxo Bolusa, sado Nuha yimme ga fatina do ku remmu fete, haramen gollen. A ga wara. Nuha ɲeme. A da famu? Ke ga ɲa ma ma ɲa. Kitabe ke toxo ɲa ni Badiul Jawhar, Silsila Alamiya numéro 49. Xa na mugu siri ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Biran be ken su ga daga ga ɲeme a ga hanke Muhammadu yani finin su yimmen na ya. Muhammadu yimme ga bange Isa ga daga kammu. A ga ɲi taxunu Baitul Muqaddas. Tonka ɲugu burunga da raga i ga ro konpe na yetu, nanti wo karni, na sere kallanon kiri tillo inda ga keri. Sere kallanon gari ka ro kefini Isa ya. Allah gari Isa bagandi yimmu ga dalla murunu. Tonka ɲugo lat har baxa kumu dugute yama. I kun sere kallano to ma wori de. Tonka ɲugo ko si guga ta xawo garna a kuɲi mo. Xawo garna a kuɲi mo na nun. Isa ya. Idu kuɲatu ni kariyu Baitul Muqaddas. Harbi al yahudi ni ngi jurene. Aw Qur'ane ya. وما قتل وما صلب ولكن رفع. O ma kari, o ma kari mene, i ma siti woro bagande bakki ma ya. Aya ɲilla kono, وما قتل وما صلب ولكن شبه عليه. I ma kiti gari kari, i ma kiti gari siti. O da foto ɲa bagay wona ro sere kallano. Ayi mabu. Kenga timme ko mo karagi sine. Ado 70 do sine bane, Muhammadu sare. Ken golle ga ɲa, komo karagi, 70 do sine bane ga timme, Muhammadu bange. Muhammadu bange tineni. Muhammadu bange rubol awwala 12. Muhammadu bange 5 heures et demie. Muhammadu bange ariya ado Makka 7 kilomètres. Muhammadu ɲa kenŋa 40 sine annabi ɲimmaxu maray. Biran be 610, komo 1000 sino 10 ga timme, Jibril yanqa Muhammadu a 40 sine nga timme. Kadin taringa. A 40 sine nga timme Jibril yanqayi, 610, le 15 avril, 5 heures et demie. Xa na kitaben fa toxo ɲani, Al Furdus al Mafqud, إلى فردوس المردود، حديث القدسي. A toxo ɲaani ga, xa na xa fayi. Biran be faren ga ɲa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmaxun ga ri a sine karaga. Faren ga giri a ga daga Bahrain, nan dagi xiri katti islamaxu, a di sette, ken da yar soro 12 kita. Yaxare wona yigon toxo ɲaani Zaid ibn Haris, a ke ɲimme toxo ɲaani Zainab. A be kini ɲa do me 80 sine. Kinen ti danga daga ŋimma xo xo ma. I ti man nan gari ken ko a ti ma sakke haramunte ɲaani maxa. Ke yaxare a yaxa sakke haramunte ɲaani maxa. Yaxare ke toxo wunu i xaso i kini ti danga i maxa xo i ma. A di haramu, i wutale Muhammadu sagata fonnan siriyani deminan sage. Biran be ga jofe faren di jama, a di moxo ko Muhammadu da ta fana Muhammadu ma jaabi, ta filla ma jaabi, ta sikka ma jaabi. Kana kata Jibril yanqa Muhammadu, xa na Qur'ana fayi moxo siri. Walla ga bangandi قد سمع الله قول التي تجادلك وتستفتيك إلى الله والله سميع لتحاوركما. لتحاوركما كلمتين. Ya Muhammad, n ke mugi, haren ga sefen ko. Hada fam. Jahiri ɲaana an ŋimma xo ma. Yella n ga na nimisi, an na tamunden dabari, man na sumen dabari. Ken ga na ɲeme biranbe, an na futten kini yaxare, a na sagan. An na a musu. Ke ɲene jahiri. Mais xa ga da harame ke ko, Muhammadu marondi, ma ga tina ti dangi moxo i ma. A ga maxa ken ko nan ta i moxo i ma, an ta rono. Muhammadu ma ken jara. Ken ma sikkande. Qur'ana yan de. Nke ma saba. Ken ga ra ga ɲeme a ga hante. Muhammadu yimme, komo lemme, ma wosu danga toxo ɲaana, a kitaabe lemme ɲa fayi ke. Muhammadu ma yaxare yexina haramu, yaxarin bane kutubu ganke misiranke. A ta ke ɲa da, الحق بأهلك, an ɲoxun ŋa n xanne daga an faban kara. A ma ti da haramu de. الحق بأهلك. An ɲoxun ŋa maxa, an ɲoxun ŋa n xanne daga an faban ka. A ga di yaxaru be yaxi toxo ŋa. Yaxaru 11. Fare me yaxarin bane haramu fina. Ke yaxarin bane na ga ta daga an faban ka. An ɲoxun ŋa ɲimme maxa. Xa xaw ken kono. Ken do harami nte sefe de. Daga an faban ka ɲoxun ŋa maxa. Yaxaru ku 11 ŋa yere. Biran be fare ɲimme komo lemme, a da ga wosu me danŋa i na ti Zaid. Ken bere sado annabi ɲimmaxu ŋa ri ni an da n kome, mandi be ga na xana xa n ti na ŋa na karannen xeye, an xa ga na karannan xeye. Ken ŋi na xa i lada. Biran be a ga dalla lada ŋa lato a fabu tugunne remme. A toxo ɲaana Jeynaba ibnu Abdullahi ibn Jas. Faren fabu tugunne remme, a da fabu ga saxe fabe. Faren de ken xorondi, a ga di yoxun baga a di wuta da kine Jeydi bun Harasi tana yexi. A komi yigo ɲanda ga tina ŋosu me de ŋa na karannin xeye an xanin xeye, a da kine a di yaxare ke yexi. Biran be a ga di yexi Jeynaba bara. Faren darajan xoro, a ga kinne annabi ɲimme fe, sasa annabi yan soron su ti Muhammadu, Muhammadu. Muhammadu di be ga sini fabinin filli, ken ɲaxinten ŋa sere o ga tutu nan ta kome ɲaani. Yaxare ŋa bara. Biran be yaxaren ballen ŋa xota ga xoto faren do diwani ŋa taxunu. Jeynaba ga dangi, faren jaabi. ألوف قلوبهم. لئن قلوبهم. Alla ŋa na ke sondomen no wondi, na sondomen maxa faga, a ga toxi kino maxa. A ken da Alla ɲaagate. Alla, an ga na ke yaxare sondomen no wondi, na sondomen noxon faga xanuye a ga toxi kino maxa. Gida ɲaxare ke. Xa wucce nga telle digamen ga gobono faren de Jeydi xiri, nanti yoxu ga ɲaana, yoxu dagante ɲaani, feteye dagante ɲaani. Yaxaren bara ballen bange sayibenin do Mahamudu do kinen da, a da Jeynabu wara. Xarin famu siri. Biran be a ga da Jeynabu wara a ga ɲeme. Fare ɲimme yille ken Jeynabu futtun katta da wutu. Jaman xotiye, xadi Mahamudu wara yimme gida ɲaxare, na kina kome. Yaxaren bara janka yimme a ɲa wura illa wutu. E kero kenan xawa da xay mutunu. A ken ɲi moxo sa wutu, ken toxo ko ɲini sayibenin naxa. Biran be digamen ga lato, Alla ri Jibril yanqandi Muhammad. وما كان رسولي أبا أحد من رجالكم، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد خلت الرسل من قبله. Muhammadu fabe fiti sere. Muhammadu do sere saxe fabe, a ga da yaqe mutu. Muhammadu n fare ɲanata, annabi ɲingabu dangi keriyen kare kemme ga ɲa. Xana Muhammadu wara, a yogu maharanima. I kuru, i continue jihadu. Biran bige danga Yaman, i garini Xaybara, annabi ɲimmaxun sini ɲaru, 617. I garini no. Faren ga taxu Hadar Jijasa. A golli ɲaŋano filli Suwaylima a do Xuwaylima. Kunu golli ɲaŋano ɲa bindano yano faren toppitene. A yiganden da ɲaxamen da yarxaten da bawuya. Kenga dalla faren xoji dun kon filli Abubakari maremme. Ɲumma Aysata a do Habsatu. I ti ya ke Muhammad, a fa ga di Jeynabu wutu na yexi. Kutumbari lemu be ga sorogono sasa, a wori na ni xa wutu mane. A ga di ke wutu, a ga di yexi moxon be, a wori ni na kutumbari lemu xa yexi. Xallen kono siri kunda bari sirru. Biran be a ga na ro konpe, yigano, i ga na yigande ŋutu kin siga ŋi ga daga kinai. O wurunto nan daga wara kammo na ti yo, an ke mo horo mantanga de, an sage ke tan nan ko mun nan so. Faren ke nga taxunu, ku golu ɲaŋano do yigande ngeri, ku fili di botun siti wurunto ŋore fare maxa konpe no. I ta danga itre muhramna. An ke mo horo mantanga ko. An sage ku ga buruna. Fa i ku ɲimme illa kone nante faren ti, xa maxa ke sefe bangande katta sayibeni, tongonte kenga. Ke Muhammadu be xa kati. Yala Muhammadu xawu tama ganka xudu do, yaxare batenga xa lege fema. Ke Muhammadu be xa katu. Ke Muhammadu be dinangane kebe, a jiyangane kebe. Yala kenga tama ganka xudu do, yaxare sunkande yema. Yaxarun sefe ɲa. Biran bi tonta bakka mogando ko sayibeninda, wollonta ngalla mangande tongon ko, anga jofan kararaxe. Kararaxe ne ma mangantanda haram. Jibrilu mati Muhammadu na zina haramu de. Yaxaru ko ante Muhammadu da ŋonte fete da ŋa bada. Mangantandi golle haram. Kenga fo kono nan talle fi xa yexini andi wo doma. Faren ti da golle ɲaŋano ku golle harami maxa. Yaxaru ɲaxali, i fo. Biran bi ga boga Allah ri Jibril yanqande katta Muhammad. يا محمد، يا أيها النبي، لما تحرم ما أحل الله لك؟ Man nan komon gollen ga daganda. An ga ku ɲamariye ŋangi i haramundini dumaxa. Tan ɲaxare ɲumma sidro Habsata. Tangi butte murana. La. Tangi kun butte murana. Man nan ga kun golle haramun dumaxa. An na bure ɲana, an yexi de. Faren ma yaxare yexi na haramu na rondi. Yelle ke xotte ya ga xa maxa harami, ken ken tiɲa ke. يا أيها النبي، لما تحرم ما أحل الله لك؟ Man nan ga fo haramundini, Allah ga ri dananda, an ɲi manna bure, yakke fe de. Yaxaru kuba ga di yaxi wuyare. Yaxaru kuba ga ti di golle haramun du maxa komo ɲani. Yaxaru kube ga di sababu ma ga ti da haramu kunna yaxaru ɲaxinto ɲa i xa wuyare. Faren ti kuwa haramu. A golli ɲaŋano, a yakke fe de. Allah ta man nan ga fo haramu ni du maxa nga da gollen da nanda. Kenga ya timme. Aya kebe ga de botu. أن تحلوا أيمانكم، لقد فرض لكم أن تحلوا أيمانكم. Ken ŋa ya xa sukke dey. I di fon farlande na xa da, xa ga na ti xa da fo haramu, xa na kafara bagandi, a harame ɲeme. Ken xa ma ri do yaxare de. Ken ma yanqa do yaxare sefe. A da ke aya be wori xa ga xa daga tan segunde. Ken ma yanqa do yaxare sefe. Ken yanqa ya, an ga tinde ke haramu yaxare sefe fe de. A sababu nga na kebe. A xenpe ken kota ya, a tana maxa dangi ken kota. Biran be Muhammadu ga giri Xaybara 617, 618, faren di letaran safa, kat xasasiri tunka ɲugo, na kini Abubakar, nan taro sayi beni, di xoji dunke, di remme Jaynab, da Jaynab kina, a toxon ŋa ni Usman ibn Affan, do sayi benin tana, i nan daga, xasasiri tunka ɲugon sagata, i na letaran kini, unsur axaka iza zalama aw mazlum, wala tunsur hatta takassara mukassara, min Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila malik Qaisara. A ga letaran safa na ɲama 618, komo timmi sino 18, Isa daga falle kammu. I do letaran ga daga Abubakar do jama, i ri noku a toxo ɲani Seliqa, Seliqa ke a toxo ni Saba Abkara, ko Misira tunka ɲugon toxo ŋa ni Katafir, a ga du, a ga kuyi, nanti di na kato ɲeri wori, i ga na xumanto ɲeri i ga na, i mulle sere na ken faceri da, i ga daga Yusufu ri ta same ɲiɲe, Yusufu ga di faceri da, ken palasi toxo ɲani Saba Abkara, Abubakar do kuren jofe Saba Abkara. Xadin famu, biran bi ga kiɲe no i ga tuma, Saba Abkara kajamiya, Karrad Maryama, Babul Muazzam, Jund Majhula, kuni debunya, kun ga di mugu nanta Abubakar do kurelli, i wu dangene, i wu tel xasasiri tunka ɲugon sagata, faren di bakke jeyinde bu kure ke noxo, i daga haddayi ŋuta kado, i ga dorono. Bane sunaro ma a na kado ŋuta na kino faren di bakke ɲane, ba yin sadaka i ga na fo su maxa. Kinna fo ke ŋuti na bure a ga lingin sonde men na kine. Ken kinne nga lato, a ga lato, a ga lato. Munafiqini kube ga islamaxun noxo, a toxon ŋa ni Sulul ibn Ali. Sulul ibn Ali munafiqi yogo a na ken. A ti ha, Muhammadu ga nta lolo fi siren tono. An da faren di bakke jene bori. A ɲa halawi, halawi ya yonki lungu ɲana. Ha, a sage sun kande muso la. A sage sun kande muso la gana. Arabun tini ken kabila da na halawi gankoɲa. Biran da Abubakar ga ri ke sefe mugu, Abubakar butu, a ti wallahi billahi, yere xatte do ɲaxame na harami kurenŋa keta, i ga ri ke gare wutu na soxo faren di bakke kamma. A da fam? Haramen soxo yere. Biran be wucce ga dalla, kurenŋa mi ga xata xaw telle xene debe. Xaw telle ma. Allah ri Jibril yanqani Muhammadu. Ya Muhammad, an na ta Abubakar da kembe ga kuna. Nanti nti kure ɲigandini nti yere xattana, a na kune ŋal kafara mbagandi lenki. Xumbene fe de. Ken xoteri do ke kemeri do yogo. Hada fam? Kemeri do yogo sefe. Ko an ga kuna billahi n kan ɲaxame na harami lenki, an di yaxame haramiya. O nan xiri, duru xota na kafara mbagandi kan na ɲige, kan ga mi yigi sanqiniya. Ken ɲani. A fe ko yaxare, yaxaren ken ni rexe ɲa faren be yaxare wuta bada na haramu. Surtout xa na ta Mahamudu di yaxare ŋara, i to ɲaxe do Mahamudu ya. Ɲate. A ɲame, bismillah. Wujunu naxati sine, a do komo karagi 70 sine bani. Haramen ke ɲi sakkaya, an ga na golle bure ɲa su, seriyanti maxa i ga n karni i ga n kata, i na ta tonŋon ko. An ga na tinda haramun taxa, i na ta jofi karraxe. Est-ce que yaxaru ku ga daga Mahamudu sagata nan ta do tumbare ke o do be? Jibrilu yanqay nan ta na haramu de. A ken ɲi motu nan ta haramen ni daga ɲa an ga na ken kota soronga ŋalla. A ti di haramu. A ga ti di haramu, a na Jibrilu ga yanqay, man nangi haramu ni, Allah ga da dananda. Jibrilu ma ta ni haramu de. Jibrilu ti man nanga fo haramu ni nga da dananda. Ken na ko muɲa. Da tumbaru. Da remme. An ga na lemme haramu, a fu duro ɲan ken. Digan duro. An ga na si haramu digan duro. An ga na tumbare haramu digan duro. An ga na te haramu digan duro. An ga na ndorke haramu digan duro. Yaxaren ta ken no. Yaxare ga na toxo ke kane, an xo sigere. An ta fo su gin ka ke haramun te ŋi maxa. An ɲa ke ɲa haramun. A ga ka ke noxo ya. An da ma gaja da an xo si kan falle, wallahi. Fo su ga ka ke noxo haramun te. O hajun tu sugu kuro na anin do forun do remu maxa. Yaxare ɲa haramun. La ilaha illallah. An ta Qur'ana ke. An na ɲi, an na jikki xa maxa ke do Qur'ana. An na ɲi, an na jikki ke do ke an xawa. La. Haya ga te laka, a tan an ke. Man nanga fo haram ne. A ri ɲa de dabari, ya te ma ta maxa dabari. Mais a ma yaxare haramu, surtout na te maxa ɲaxare haramu. A di kome ɲa haramu, a golle ti yaxarun butu murade da. A ga da kube yaxi su fa yeri soro 11. A ga da kube golli di haramu kunti yere. Kun xaw kitabe ke. Kitabe ke xotto xoren do saraha naxa komo kerge sire. Alqur'an yanqa keme higo. Tannume ke hijibe. An ga na yille le taran xayna fabane, tinɲan paxare me maxa ɲa woro billi. An ɲimme ga na daga i ga na ta an ga manko an tinɲindi faren xay tinɲan paxa maxa a ɲa woro sikki. Xanan goto tada xa ga nimisini. An na ti yaxare na tinɲan pa maxa ɲeme. Kan ta ɲan pa yaxare maxa daga an ta ɲille le taran safana ha, xa ya maxare men kini ɲan pa maxa ɲa woro billi koy. Woyin xa muge ɲa filli. Xa ga alhiddan noxo, sado alhiddan ga timmena an ga na nimisi, alhiddan ga toxo har bito keri ga an ga letran xayya. Nanti de nimisi di ɲaxe ɲaxe ɲani. Wore hen kanu yaxun saha futten tanga. Hari woli ni ngana bara keme sina ɲaxe ɲani. Wore hen kanu futten saha futte bakken tanga. Xa alhidda ga na timme futten bakken da lejibi yelli yaxare nga yoxu mullan sage. Fana ŋo filla ŋo ma sikka nga timme. Sikka nga na timme kuma ba ma sarsana gandiya. Biranbe baba Hadama do Hawa do i kisimorun kisimorun ga dagi ga ɲabe i ga hante. Nuha geri ita alama jadida, duna kurumba. Duna kurumba nde berinda nan no ko annati Nuha yande duna kurumba ɲa duna. Bawo Nuha gadi furen da beri, furen ga ɲeme a ga hante a ga kiɲe. Nuha yandi yigo sudi yaxare ŋutu naro fure ke. Kuɲa ɲille jidini nan sare duna na ɲa duna kurumba. Ka misilmaxu biranbe Nuha gari 80 do sino segi kita, komo segi 80 sine kita. A ga yexi a ga da rommu kube sara xungari ko fana. A re ɲigo kebe toxongene Sama. Arabun jamanu 23 bagay. Mauritania, Maroc, Alsa, Tunis, Libye, Sudan, Misra, Djibouti, Somali, Yaman Simal, Yaman Junub, Saudiya, Aman, Masaqat Rasi, Dubai, Doha, Qatar, Al Kuwait, Al Iraqi, Suria, Jordan, Palestine. Kunu Arabunya. Ku bogo ha, Nuha remme ne Sama. Sama gana soxu Yesu ke xureye ɲaɲi bakkey. Arabun bagay Muhammadu bogo Sama ya. Arabun bagay xa Arabin xannen koŋi. Ken kiɲugo kara falle, a kisimorun kisimorun falle. Biranbe Sumaila Sarata. Xale ɲaxare be, Nuha le ɲaxare be toxongene Sarata. Ken di Isiyaxa sara. Isiyaxa di Yaquba sara. Yaquba da al Yahudi nin qabila nin 12 sara. I na ti Israila. Kada fam. Al Hazrata, Hajarata xa, a yan di Nabillahi Ismaila sara, Ismaila da Arabun sara. Hajarata, ken ɲa n bogu Shama. Hama, fatanbinnun bogu Hama, fatanbinnun su bogu Hama ya. Ale ɲugu fillandi. A da faamu? I su bogu Hama ya. Soninke fana toxo Aliyu. Soninke, a toxo fana Aliyu. Soninke debe fana, a toxo ɲaana Dakka. Soninke ndi Dakka taaxu, komo tumme sine a wo taaxunu Dakka. A wo tini la ilaha illallah, Nuha rasulillah. A diinan ne ke. Soninke sere fana Aliyu, nangiri Dakka, na li taaxu Baharayni, deben toxo ɲaana Menema. Soninke ɲa Menema, na komo sikki sine ɲaano, Soninke sere fana Aliyu. A wa tini la ilaha illallah, Nuha rasulillah. Komo sikke sine. Soninke giri Menema, nan daga taxu Tubuku, jaruntu tabon ke dinga. Biran daga taxu Tubuku, soninke de 70 sine ɲa Tubuku, Tubuku do Makka naxa 70 kilomètres, 70 kilomètres. Aw Makka banboxu, a do Xaybar naxa. Soninke ngiri Tubuku, nan daga taxu Yaman, i ti soninke fana Aliyu Yamaninke na wari. Soninken taxu Yaman, na komo sikki sine ɲa Yaman, jarun ta di Yaman gallun tanga. Lay men yani ti Yaman. I ti Yamaninke dinga. Biran ba giri Yaman, soninken daga taxu Sudani, na 100 sine ɲa Sudani, Sudani deben toxo ɲani Mamba, Yamba, Tamba. Ke ga na i sallini, la ilaha illallah, Nuha rasulillah. Soninke daga taxu Ogadin, Ogadin o Ethiopie, a do o Somali naxa. Soninkun taxunu, na sino 10 ɲa. Kun soro be ga no sasa, o tini danga Eritrea. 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 I gari Eritrea, soninkon giri no, nan daga taxu Kusuri, Kusuri Cameroun, a do Tchad naxa. Cameroun fayi, Tchad fayi, fanxanne ŋono, debe ŋono, a toxo ɲaana Kusuri, soninken taxu no, na 20 sine ɲa Kusuri. Aw tini la ilaha illallah, Nuha rasulillah. Soninke giri Kusuri, na li Nizari, nan daga taxu Tanger, i ti Tanjan Samba xesi, Tanger wu Maroc. A ra 200 sine ɲa. Tanjan Samba xesi. Nan taxu Tanger, Tanger. Tanger fayi ke Maroc, an ga na giri Tanger, an na daga Jabal Tara, an na ro Fure, an ga danga Jabal Tara, an na daga Espagne. Xa da faamu? A ɲaana 200 sine. Soninken ni misirimaxu ɲa 1315 sine, faren bange 571. La ilaha illallah. 571. Soninke giri taxu Tanger, na li taxu Kumbi, Faransen ti Ghana, Lambortoria Ghana, jarun ti Kumbi ke dinga. Kumbi, siraxunte Kumba Salaha, a wo taxunu baxunu Saheli, a do baxunu 40 kilomètres. Soninke ɲaana 500 sine. Salimu Sise, a do soninko mara 500 sine, a drapeau ndaga sigi Tchadiya. Kusuri, a yanda kesu mara. A jamun na Sise. A almamin toxo ɲaana Abdullahi Fisuru, soninke ŋa almami fana, a toxo na Fisuru. A almami fillanden toxo ɲaana Yatabare, sikkanden toxo ɲaana Bajaxa. Biranbe Kumbi Saliha ga kere 500 sine nga timme, soninko ngiri, i daga taxu Soni. I di 100 sine ɲa Soni. Soni, a wo baxunu danga, kata Kulukoro ba, Bamboxu. A wo baxunu Bamboxu, i do Kulukoro naxa. Soninke giri Soni, nan daga taxu Kanta, Kanta fayi Bafulabe, a do Karata naxa. Soninke taxu Kanta, na sino 70 sine ɲa Kanta, soninke giri Kanta, a daga taxu Mande, a da 80 sine ɲa Mande, Sise ni tampo ɲa Modini, kutu ɲa Jaru, Silleni, Soxonani, Gande gadi. Ke a ɲa Modi ti Mande Modi. Mande ke kere, i di 80 sine ɲa Mande, soninkon taxandi, soninkon ga Kumbi, folla ku sikki yani, Tanjan Samba xesi, e Sise, Soxona. I be jamunu Soxona, wa n jamanu Tanje, wa su tini jamunu ko. Folla ku sikki. Soninke giri Kumbi, nan daga Kanta, Kanta ga kere yaxarun ta Kantan kere debe linŋe, 70 sine, i ɲa folla ku tummi. Soninkon daga Soni, i ɲa folla ku 12. Soninkon gari Mande, Mande ga sanki, soninkara ɲa folla ku 16. I si finne ke ɲa. Fo su ga kafi ke ŋa, i jonŋa 16. Soninkaxu, misilimaxu, ke ɲa n xaso fare liye 1515 sine. Biranbo ga Tanze, Muhammadu xibaren ga jofe, Abdurahmani ibn Luli, a ya do Muhammadu kitaaben ŋalli. Wori Nuha, Rasulillahi wara, kusa ga ti Muhammad. Wori kumbo Saliha mara, komo karga sine, o ga Muhammadu ya xibaaren kono. Ko ga ɲi falle, o ɲi ti Nuha, Rasulillahi. Sere Musa Islam ko. Ken na ke silsil alamin. Di ɲaxare, xani ɲi mo, xani ɲaxe. Xani kane teri sine tana. La ilaha illallah. Yella Allah ga na ɲa. Allah ga ma ɲa xadi ŋori. A ɲeme. Ah, Allah na ɲa de. Xana ya mpem maxa. Xana waxel ti to da nanti xumbene suxuba ŋorinno. Kuna mobili kita. Parce que lelle, iti lelle mobili ne ɲaxana. Soro sikki ke. Xanne be ga legeri duna. Tapeli, mankaɲi, balanta, kuwa legeri, xa legeri duna, sasa. Biran be o gari Eritrea, Bambara mbogo soninke Eritrea. Bambara. Yabo. Bambara, mbogo soninke Eritrea. O ga daga Tanze, o di toxo Atara. Atara ga kawe, ata taxara, xoron daga. Komo ɲere xanne ya mbogu. Xa xannu sikiri ken falle, i na ti balanta, papali, kunga Guinée Bissau. Parce que balanta mbogo Fuuta Tooro fulle ɲa. Papeli ŋa a bogo Fuuta Tooro fulle ɲa. Mankaɲi a bogo Serere ɲa. Bawo Serere ŋa gire Mauritania, a gari taxu Damette. Damette debe wono, a wo taxunu fanxanni na ti Kalajo, Halayba. A ya ɲi Serere ɲa ɲi no marana. Fula, a do fulle, pulel, e pulo, e pulabe jida. E puleli, e pullo, e pulajo jida. Pulel ko suri seda. E pulel ko yiloto seda. E pulajo ko jogi ko seda. Pulel, sugullen buccu a na maxa ta, a wo fo muru na na taxu soninkon kara. Pulajo, a da nanga ben kitan taxa toxo debe. Pulo, a da tammu kita xa wo fo tana murunu. Xa ko Fuuta fullo, fulle be toxo ŋa na Tal, a bogo soninke ɲa Bacili. Fulle be ga na Yali, a bogo soninke ɲa Bacili. Fulle be ga na Lo, a bogo soninke ɲa Bacili. Fulle be ga na Waɲi, a bogo soninke ɲa Bacili. Fuuta Tooro muma bogo soninke a do Serere. Biran be Serere ŋa do Fuuta Tooro, bisimilla. Fuuta Tooro taxu tani karga soninko ŋa ɲaana fullu. Soninke ŋi firni, i ga ɲaana fullu. Tani kargi. Karaga ndo ɲaani, ku Fuutanko be ga taxunu kay hayde, Medina Njaay. I taxu taxu kargi, i ga ɲaana fulle. Hal Pulaar e pullo jida. So fulɓe mbi ko a Hal Pulaar, so ɓe mbi o ko pullo wona gootum. Pullo wona ko asilimu, Hal Pulaar yejjiti ko wonni, o wona ko Hal Pulaar. An ga ɲi lesiri ke ba munge, an ta kan fa ba xannentu, i na o ko Hal Pulaar, ke da sage fullen ko. Fuuta su toxo na Hal Pulaar. La ilaha illallah. Ko gullu ko ana fullu, yana tongo. Biran be Serere ndo fulle ŋi gere layidu siginde mena xa Hal Pulaari. I kallun gora ko maxa bexi ŋa nta bakka ŋa. Xa fulle ŋa da Serere njamba. Alla da fullu ku taxande halkinni ɲa papeli, ni ɲa mankaɲi. Kun fa ke taxunu Guinée Bissau. I geri layidu mbonondo mena xa. Ke be Serere ɲa a do soninke. A bisimilla. La ilaha illallah. Gar na kuɲi mana Nuh, Yesaya. I du kuɲatu ni kari Baytul Muqaddas. Harbi al Yahudi ni ŋi jurene. Aw Qur'aniya, وما قتل وما صلب ولكن رفع. O ma kari, i ma kari mene, i ma sito woro bagande bakki ma baya. Aya ɲilla kono, وما قتل وما صلب ولكن شبه عليه. I ma kiti gere kari, i ma kiti gere siti, o da foto ɲa bagay wona ro sere kallano, ayi mabu. Ken ga timme komo karagi sine, a do tanɲere do sine bane, Muhammadu Sare. Ken golle ga ɲa, komo karagi tanɲere a do sine bane ga timme, Muhammadu bange. Muhammadu bange tineni. Muhammadu bange rubol awwala 12. Muhammadu bange 5 heures et demie. Muhammadu bange ariya a do Makka 7 kilomètres. Muhammadu ɲa ke ŋa 40 sine annabi ɲimma xun maray. Biran be 610. Komo timme, siyo 10 ga timme, Jibril yanqa Muhammadu a 40 sinen ga timme. Kadin taringa. A 40 sinen ga timme Jibril yanqa yi. Sesandi, le 15 avril, 5 heures et demie. Kana kitaben fa toxo ɲani, Al Furdus al Mafqud ila Furdus al Mardud, Hadith al Qudsi. A toxo ɲani ga, kana xa fay. Biran be faren ga ɲa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmaxu ngere ya sini karaga. Faren ga giri a ga daga Bahrain, nan dagi xiri kati islamaxu, a di sette, ken be ar soro 12 kita. Yaxare wona yigon toxo ɲana Zaid ibn Haras, a ken ɲimme toxo ɲana Zainab. A di kini ɲa do me 80 sine, kinen ti danga daga ŋimma xo xo ma. I ti man nan gari ken ko, a ti ma sakke haramunte ɲani maxa. Ke yaxare a yaxa sakke haramunte ɲani maxa. Yaxare ke toxo wunu i xaso, i kini ti danga i maxa xo i ma. A di haramu, i wutelle Muhammadu sagata fonnan siri a ni deminan sage. Biran ba go jofe faren di jama. A di moxo ko Muhammadu da ta fana, Muhammadu ma jaabi, ta filla ma jaabi, ta sikka ma jaabi. Ta na kata Jibril yanqa Muhammadu, xana Qur'ana fay moxo siri. Walla ga bangandi qad sami Allah qawla allati tujadiluka wa tanka ila Allah. Wallahu samiu li tahawwarkuma. Li tahawwarkuma kalimatayni. Ya Muhammad, n ke mugi. Yaxaren ga sefen konanda. A ga kille murunu a kine gade wara, a gade haramu. A ga ri di kenya go sanke, a ga ri nan saga ta tanni dema. A ga tella ga ri, wallahu samiu li tahawwarkuma. N ke Alla ŋa fontu, i fini n gane kebi gade me sawra, ma ga ri nan kin sawra. Are fam? Muhammadu ma ken ɲaxare rondi. Amaro. Qur'ani ya qad sami Allahu qawla allati. Ken ɲa Muhammadu himma ga taxunu, yaxaren na sagata nan ta kedi kita, i kina ti di haramu, a yille tini ma ko yima. Jahirin do wara yende harame. Hada fam? Jahirin ɲa na ŋi ma ko ma. Yella n ga na nimisi, an na tamunden dabari, manna sumen dabari. Ken ga na ɲeme biranbe, an na futten kini yaxare, a na sagana. An na amusu. Ken ɲa na jahiri. Hay xa gada harame ke ko, Muhammadu marondi, ma ga tina ti dangi mo goyma. A ga maxa ken ko nan ta yi ma goyma, an ta rono. Muhammadu ma ken jara. Ken ma sikkande. Qur'ane yande, n ke ma safa. Ken gara ga ɲeme a ga hante. Muhammadu yimme, komo lemme, ma wosu danga toxo ɲan, a kitabe lemme ɲa fayi ke. Muhammadu ma yaxare yexina haramu, yaxarin bane kutubu ganke mis.